Sinikwe isihloko ke sale iservice esithi live the gospel. Sona esomxhamsholo losiko sithi preach the gospel, live the gospel, sustain the gospel. Shumayela ivangeli, phila ivangeli, gcina umlilo. Naye ndasikelwa kule ndawo ithi phila ivangeli. Inikhuthazile ke lento Dr. Mayebele into yoba ndinike le ndawo. Inikhuthazile. Ndenze ndabona uba uThixo undibabale ukuba ndithethe ngendawo endingathi yeyona ndawo enengxaki kwesisihloko. Mna ndanikwa le ndawo inengxaki enkulu ingxaki le. Ngoba ukushumayela ivangeli yinto oyenzayo, kodwa ukuphila ivangeli yinto oyiyo. Ngoku mna ndijongene noba ndishumayele ngento ekumele sibe yiyo kule nto siyiyo ngoku. And ukuba nesipho siyabatsala abantu, kodwa ukuphila ivangeli kuyabahlalisa abantu. Ngoku mna ke kuthiwa mandithethe ngento eyenza abantu bakwazi ukuhlala nawe, bangakumameli nje xa ushumayela okanye ucula okanye uthandaza. Bakhe imithandazo yakho bayibone entlalweni yakho, intshumayelo yakho bayibone entlalweni yakho. Kuthiwa ke mandishumayele ngento enzima kanjalo, ngoba isipho sikwenza ube ngumuntu othandwayo nowaziwa ngabantu abaninzi. Kodwa abantu abalumkileyo bamhlonipha umuntu ngenxa yendlela aphila ngayo. Abantu abalumkileyo bayayibona leyo kuphiwa, kodwa abakuthembi de bayazi uba ungumuntu ophila kanjani. Kuthiwa ke mandithethe ngaloo nto. Then eyona nto ke indiphushayo mna Doc, into yokuba asikwazi uba sisizukulwana esingayiphiliyo ivangeli esiyishumayelayo. Andifuni ukuvuma ngeli lami ixesha ndisaphilayo ndibe phakathi kwesizukulwana esingazuyiphila ivangeli. Ndidliwa yiloo nto ukuba uba ikwaziwe ngabanye abangaphambili ukuyiphila, ndiyala kweli lami ixesha into yoba kungakwazeki ukuyiphila. Nantso ke into endidlayo. And eyona nto endihlupha kakhulu, uThixo akanangxaki nezipho, akakhangeli bantu abaphiweyo, ubapha ngokwakhe abantu. Ubapha ogqiba angabi nambuyiseko, angathathi. Akabaphi emveni kokwathathi, uyabapha abantu. Akanangxaki nokupha. Ingxaki yakhe ifika xa ekhangela abantu abaphila ivangeli. Baninzi abaphiweyo, bambalwa abaphilayo. Zandihlupha ke ngowezayo. Zandihlupha ke ezindawo. Ngoba xa ekhangela uThixo
uzothi kumprofethi ndifuna indoda emileyo ethangweni phakathi kwam nabantu ukuze ndingabatshabalalisi aba bantu. Yandihlupha le nto ngoba uthi xa befika behlangene umnqalile na umkhonzi wam uYobhi, indoda egqibeleleyo, akathethi ngabantu abaphiweyo, thatha ngabantu abame ethangweni, uthatha ngabantu abagqibeleleyo. Now ndisiya kule verse yeGenesis, ndisiwa into yoba ukuze sikwazi ukuyiphila ivangeli ngase sijonge uba imoshakale phi ukuze singaphindi lampazamo ibikhe yenzeka. Nokuba siyazenza impazamo senze zethu singasolo siphinda ezikhe zenzeka, ngoba singavumelana into ethi ilizwe selinje nje kungenxa yoba uAdam noEva behlulwa kuliphila ilizwe. Kukho ukufa, kukho izifo, kukho ukuxakeka kwabantu ezingqondweni, kukhona ubundlobongela, kukhona inhlupheko, kukhona ubunzima. Kungenxa yoba abantu babethenjwe nguThixo zange baligcine ilizwe. Akukuba uThixo uthandile okokuba sibe ngabantu abaphila nzima, sibe ngabantu abaphila phakathi kobungozi kokufa ngokomnqweno wakhe. Uba abantu bebeligcinile ilizwe, ngeba sisemhlabeni apho singava ntlungu, singava nhlupheko, kungekho kufa khona, apho sincokola naye imini nobusuku singenaminqweno yezinye izinto. Ngokwecebo analo lokuqala ebantwini kukuba abantu bahlalisane kakuhle ngoxolo nangothando, bedlelana, kungekho mntu nengqumbo komnye nakomnye, bethandana. Bathe kuthandaneni kwabo bathi siyambulela osidalileyo, ngamanye amagama bengamlibali umdali wabo, besoloko bencokola bencoma ubuhle bakhe. Athi kuDavide yena xa ethetha, ndicela ntonye Yehova ukuhlala endlini yakho yonke imihla yobomi bam, ndiphicothe ubuhle bakho. Ebengunolo mnqweno abantu baphile izifo zingahlali emzimbeni wabo, belawula izilwanyana eziphezu komhlaba, belawula izilwanyana eziphansi kwamanzi. Kungekho mntu usokolayo, kungekho mntu udingayo. Ikhumbuza ke lento ngoba sithe sayamkela ngokungathi le meko siphila kuyo licebo likaThixo. Sithe sibe nengoma zayo le meko siphila kuyo ezisikhuthazayo uba siyamkele le nhlupheko yethu. Sinengoma zayo. Khona abantu basingacula ingoma zokonwaba nokuphumelela abangekhe bayive inkonzo until sicula ingoma zesizi nenhlupheko. Samane sithi uThixo ungcwele akekho njengaye. Siyabulela Yehova umkhulu wena. Lenkonzo bakayiva aje sike uthi noba sihlupheka okomzuzu wakhe
ngona ke ngoba qalayo yiva ifikile enkonzweni ungekathethi ngenhlungu mntanami Claude Pulpet ume kuyo awukathethi nenhlupheko ungayishita nje inhlupheko naxa ucule izingoma zenu ngoba sizelelwe kuyo lento kodwa singayilibali okukuba ibingelile icebo likaThixo kunje kungenxa yoba abantu uThixo bebathembile zange baligcine ilizwi sifuna ukwazi ke ngoba bafele njani uThixo ubayekeleni batya emthini yini Yehova ungehli xa qala ubambe emthini uAdam uvakale ngelizwi linamandla uthi Adam sutya kulo mthi yini Thixo wathula sizawutshabalala khumbuza abafundi behamba noYesu enqanawe isithi bathi ulala kanjani sitshabalala thena ungangenelelanga Thixo imibuzo ndanayo kodwa ke le ngoku yandandisanda ukukhona ngade ke nayifumana impendulo eyaba buhlungu enhlizweni yami kuba uThixo unguThixo welizwi lakhe uthembakala kulo nakweyiphi na imeko uthembakala elizwini lakhe noba kubiza uba abantu bayofa kodwa babelithethile ilizwi lakhe akazulijikela ngenxa yokufa haleluya amen kodwa ke yona nto ndifuna sifocus kuzo zimbili i-free will ne-freedom of mind inkosi yami bandini ukuzithandela nokukhululeka ekuzigqibeleni ekuzicingeleni uThixo abantu xa ebadala ubaphe ukuzikhethela wabapha ukuzicingela mababe ne-freedom mababe nenkululeko ekuzicingeleni uThixo asoze angene ezingqondweni zethu azothi cinga kanje sucinga kakunje yiyo lento naxa ubhala esikolweni utestwa asoze uThixo angenelele akuphi impendulo ngoba le ndawo yengqondo yokuyisebenzisa kwakho ukuphe inkululeko kuyo wakupha inkululeko yokuzikhethela lonto uyifunayo uthi masenze umuntu ngokufana nathi babe nobukhosi phezu kwezinto zomhlaba naphansi kwezinto eselwandle balawule ngokwabo akathanga masenze umuntu silawule kunye nabo uThixo xa edala umuntu uye wathi abantu mabalawule ngokwabo mna njenguThixo andizingeni ndibanikeza lonke igunya lokulawula emhlabeni as long as lento isenzeke emhlabeni banegunya ngangathi utata uJohn Wesley ukota le verse xa esithi it seems as if God will do nothing on earth until man permits and it seems as if men cannot do anything until they ask from God kongathi uyayazi into ethi
uThixo engamenywanga akazifohli. Ingathi wavila amazwi kaYohane. uThixo omkhulu enamandla edale amazulu nomhlaba. uThixo omanyelwa indalo namatye xa efuna uthetha nawe ayathetha. Nedonki athethe nazo zimamele kunye nendudumo aziyalela uba baneka phasi baneke zithi ngelizwi lakho siyenza. Wathi nobe nguThixo njalo xa efika emntwini thetha noYohane kuncwadi yesitshilelo wathi xa ndifika ebantwini Yohane ndime emnyango ndiyanqonqoza xa ndifika ebantwini ndingathetha namatye ndingathetha nemimoya ndingathetha neentaba ndingathetha neenduli xa ndifika emntwini ndifika ndime ngoba xa ndifika emntwini bandikhe nathi nanto ndifuna uyenza idinga umntu ndifika ndime andiyanelitsha ndiyema ngenxa yelizwi lam. Ndihloniphile noba kunzima, ndihloniphile noba kubuhlungu, ndihloniphile noba bandikhonzi ngenxa yalo, ndihloniphile noba bandinquli ngenxa yalo. Andizulijikela kukukuba ukuba bayandinqula, kukukuba uba abandinquli, mna ndime emnyango ndinguThixo andizubafosta. Andizubafosta. Ndiyazazi uba ndingumkhulu. Izulu yitrone yam, umhlabathi sisenabelo seenyawo zam. Kodwa xa ndifika emntwini baxelele yona ndime emnyango ndiyanqonqoza, ndifuna ubani othandayo andivulele. Thixo ubuthe nje pha xa uqala izitshilelo nguwe ophethe izitsixo zikaDavide. Uyawuvula umnyango ungabikho bani okwazi uvala, uyawuvala ngabikho bani okwazi uvula. Khandithi emntwini ndiyama ngoba ndinamandla andiwasebenzisi until bandivumele. Noba bayafa uba bafuni ndibaphilise ndiyanqonqoza until bandivulele. Noba bayahlupheka ndiyanqonqoza ndiliphethe icebo loyilungisa intlupheko yabo, kodwa ndilinde uba bathi bandivulele. Noba bangena emlilwane andingeni nabo until bavume ndingene nabo. Moses ndifuna ubakhuphela iphutha kodwa andikwazi uya ndinguThixo, ndidinga uba uyavuma. Cela usebenza nawe, cela usebenza nawe. Ndinawo amandla wabakhuphela iphutha kodwa andikwazi ndindedwa. Kwazi ndidinga umntu ndiyayidyazi ndihlala kangwechibi, ndihlala kangwechibi, liyagxotshagxotshwa ichibi, andikwazi ufika empilisweni. Thani usekule ndawo athi ndoda ndidinga umntu, ndidinga umntu, ndidinga umntu. Oh Nkosi Yesu, ndiyababona bayaya emthini ndibajongile uba bebenotsho bathi Thixo nantsi inyoka lobuqhophololo lifikile ngenelela bendizawukwehla. Nto nje ndiyamenywa ndizifohle ebantwini. Ubukumkani bam ndibulawula nge-order, ndibalawula nge-order. Let them have dominion. Bona mababe nobukhosi.
Hallelujah. Apha ngilawula ngothando nangomthetho, andilawuli ngenkani. Umuntu akalawulwa. Abantu ke balwa nabantu kuba bafuna ulawula umuntu. Umuntu akalawulwa nanguThixo, ubungubani wena? Umuntu ucontrole umuntu akalawulwa nanguThixo. Thixo ubukumkani bakho bulawula ngothando nangomthetho. Ndiyakuthanda kodwa ububambe apho uzawutsha. Ndiyakuthanda kodwa ukuba ubambile uzawutsha. Andizuthi kuba ndikuthanda xa ubambile ungatshi. Umthetho uthi kolithando nalo umthetho uthi ububambe apho uzawutsha. Nandinibulala kule vesi utyile umama uF uba siyiqaphela kahle. Akwenzeka nto, ayikho into ethi umuntu waziboneza kwaza lo tata. Uxolo botata, thetha ngaye. Thetha. Umama uF utyile khange bazibone beze, khange kwenzeke nento le, ngoba uThixo khange amnike lelizwe, belinike utata lo. Umnqophiso kaThixo ukunye nalo tata. Nangu tata efika, nangu tata kuthiwa nje kanye ayithi wakhe kwahlalwa naye wazana kanye nje one. Isilingo eqala nje ulingwa, isilingo sokuqala, ngoba umama lo ingathi kudala exoxa nale nyoka yena, ngoba ithi ivesi ayithi yafika inyoka yazazisa bathi iyaqhubeka le nyoka. Udathi utshilo nyani xa beke bayithetha ngezo wama umama kudala esilwa umama nale nyoka, exoxa nale nyoka. Lo tata kangeneleli lo, uthi ngemina afika ngayo kule ngxoxo nanku esiyiwa naye kwanje. Oh umtshana kasayinoya kuye. Oh tata yini umama ujongene nomtho wabili imini esilwa, khangaye noyo umtyholi kutata. Kuthunyelwe nje phofu umama uyaxela into ayenzileyo. Andihamba kuba utata uba uyafa mandife nawe, I don't know. Otata ke ngamakhosikazi wabo bangakhetha into ezinzima, bakhetha izinto ezinzima. Watya utata waphula umthetho. Ingxaki ayiko kutya, ingxaki kukujikela ilizwe likaThixo. And ingxaki ayiko kulijikela, ingxaki kukulithandabuza. Le ncoko kaSathana ifake intani, ithi utshilo nyani na. Nanso lento inzisa kule vesi, nanso linali ilizwe limile ungatyi. Ndiyayiva le nto ithethayo, khawuphinde ucingisise. Utshilo nyani na, ngoba utshaba lelizwe yintandabuzo ngaphezu kwekulephula. Sathana eyokulephula sekugqiba ukhe wakwenza wathandabuza, uvela hambe ukugqibile. Soze ube savama baza abantu bathi uThixo uthi utshilo nyani na. Bashumayela abafundisi, uThixo uthi. Nakawuphu
uma inkonzo yami ayi ndiyamvuma umfundisi noba uThixo uthi intandabuzo ifikile wayityala ke uSathane and uSathane uyayazi ba uThixo akazungena kule ndawo yokuncokola kwami noEva ngoba ndithetha nengqondo yakhe uThixo umnikele engqondweni yakhe uba azicingelele uba xa kunje kwenziwa njani uze ungasingenise kulingweni usisindise enkohlakalweni wabafundisa uYesu abafundi bakhe ndimbonile uSathane ekulinge kwela njengengqolowa ndakhunga ngawe hayi ke xa sifika bakuEva noAdam akukho sikhungo akukho ukuthandaza uyalingwa nguSathane bajongene noSathane ngokunokwabo abambiza uThixo haleluya batya bathandabuza ingqondo yabo yacinga ngenye indlela intando yabo ichoice abanayo uThixo wayihlonipha xa bedecide ukutya akho nto uThixo angabasayenza mabatye ke kodwa uThixo liyazi kuba nguThixo egqibeleni icebo lakhe soze livinjwe nto lingahola uba uthe iya eKapa uba uhamba ngoN1 wahamba ngoN2 akunandaba as long as icebo lakhe lithe iye eKapa imoto yakho yaphantshelwa uThixo ukujongile ukulindile endleleni yeKapa noba liyaphantsa ivili as long as liphantsa lisahleli kuN2 lisahleli kuN1 icebo lakhe ngeke livinjwe icebo nalo ngabantu noba uSathane ecinga uba kangena phakathi koThixo nabantu ngelishwa icebo likaThixo alikwazi ukufeyila lento ayigqibileyo ayikwazi ungaphumeleli noba abantu bemdela noba abantu bengamkhonzi kodwa icebo lakhe alikwazi ukuvinjwa xa efayila uMoses ukhona uYoshua icebo lizophumelela angatshintshwa uMoses angatshintshwa uYoshua kodwa siyaye eKanani icebo lakhe lona alizutshintshwa zizinto ezenzeka endleleni alizutshintshwa ngabantu abangafuni umhlonela uThixo lizoma lide liphumelele kukukuwe akakuba uyalijoyina icebo lakhe okanye uyaphuma kulo ngoba noba ungayeka ukhonza asizukuyekwa ukukhonza noba ungamthuki uThixo bakhona abazomdumisa alivaleleki noba ucinga omkhulu kangakanani uhlonipheke kangakanani unesipho esingakanani uthule bakhona bazothetha thank you Jesus thank you Jesus kanti sekwenzeka yonke lonto inkosi ithi apha ngasekunene nyana iba ready naba bayona iba ready siyolungisa icebo lama linofeyila limoshakele kaAdam oqala ndizolungisa ngoAdam wesibili ungambulala uAdam oqala kodwa wesibili noba engene endwabeni akazuhlala icebo laThixo uba ndilivile ndizawubambelela kulo ngoba ndiqinisekile noba abantu bejika lona limile alijiki ngoba licebo lakhe hayi licebo lakhe
into encedayo ndiyayazi ukuthi ufuna ntoni ndizobambelela kule nto ayifunayo noma ndibona uba abanye bahamba kwenye indlela ngenxa yoba ndilazi icebo elingaguqukiyo ndizobambelela kuwo bandithi ke noba kunzima noba ndiyafa ndiyabulaleka kodwa as long as ndiqinisekile ndibulaleka kwicebo lakhe uDade uPaulus ukuba uYehova ungakuthi kubani ongamelana nathi ngoba ifumeka kwicala lecebo lakhe ngoba lona lifeyili ungafeyila wena kodwa as long as ubambelele kuye. It's not about ayikho ngawe lento kahle kahle ingecebo lakhe. Wakhala uprofeti wathi inkosi yaphela singabaprofeti nami ndisheka ndedwa wathi ungaphazama ungathi kubona amandla amakhulu ucinga uba nguwe wena ungaphazama bakhona endibafihlile emqolobheni khona insalelo endiyifihlileyo icebo into ebalulekileyo ayinguwe noba unguElisha noba unguEliya ayinguwe licebo bakhona endibafihle emqolobheni bakhona endibafihle emqolobheni. So sizoyiphila levangeli uba ufuna uyiphila ungacingi uba izophilwa. Thank you Jesus. Cela ke sithi xa sithandaze nalombuzo othi utshilo nyani na utshilo nyani na. uSathane akazokubulala mzimba uzokubulala ingqondo ukuze umthandabuzo uthini. Uzaba ngafunda le ivesi uba ngafikela kwesi sityhilelo uhlala umbuzo utshilo nyani na. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Utshilo kwincwadi kaTimothy yokuqala chapter 3 verse 3 uba ize ibe indoda engaseli butywala ingaba nangoku usatsho na ukuba ibe yindoda enganxiliyo nakweli na ixesha ingabe usayimisa nalo uzawutsho uSathane apha ingabe utshilo elo xesha umzimba uba wena uyokona usela utywala into ezoqala yenzeke xa ithi qathi ivesi uzawuthi utshilo nyani na. Tshilo nyani na. Sesibona abazalwane abanxilayo nje babuza umbuzo nguSathane wathi ndiyabona Nceko ndiyabona uyakhitha ndiyabona uba ukhuthele cala ubuza inyoka enobukhopholo uthela uba uThixo utsho nyani na uba awuseli noba nje ipesenti nje akancinci nje. Tshilo nyani na. Tshilo nyani na. Tshilo nyani na. Ingaba utshilo nyani na. What? He should be one whose heart is for his wife alone and not any other woman. Utshilo nyani na okokuba indoda mayibe mfazi mnye na. So ke ngoku ufuna umosha ufuna umosisa umtholi kodwa akazokumoshisa kubusa uzoqala buza ba uthemba njengomtsha kangaka Vuso themba utshilo nyani na wathi Thembeka kulomntana kamfundisi uNtshatshana yedwa qha bayeke bonke emsebenzini
Ubayeke abaklek. Ubayeke abatishalakazi bahle kangaka. Ubayeke ewadini abanesi. Ubayeke lamaledi ecaweni. Utshilo nyani naba iba indoda enomfazi nyubani nje yena ekwazile utshilo nyani na ngoba ubani ubumthembile ukwazile nje utshilo nyani na utshilo nyani basamile nje batshatile kodwa ubani uyayazi uba wakhe utshilo nanke nje uba neshumayela kodwa uyamazi uba utshilo nyani noThixo kanye uyazilibazisa. Utshilo nyani na utshilo nyani utshilo nyani njengoba ayikho bemnyaka utsho noba sisithembu utsho noba sisithembu ke unayo imali isithembu utshilo nyani na before uyenze lento kuqale kube khona imibuzo utshilo nyani na sothethe enye ke ezondenza ingathanda ngaba kuMalaki chapter 3 verse 6 uyoma ku12 utshilo nyani na uba ungamrobha uThixo ngezishumi na ndiyayibona but nansi nyoka namaqhinga yafika ngepaint kayingeni imali ebhankini usithi leni ya kwisishumi athatha mina ingabe uThixo akakulahlekisi uzothini uzokwenza njani jonga ikhabhathi jonga ifriji jonga irenti jonga abantwana esikolweni utshila nyani na yini na boy ewe ngoku ibi 100 bendikhupha i10 hey ngoku uThixo yi30 funeka ndikhuphe i3000 utshilo 3000 utshoni utshilo yana ungaze endlini kaThixo ungaphethanga into esandleni hayi utshilo nyani bendikhuphile nje ngokuya ingaba besitsho qho okanye besitsho Thank you Jesus. Siyathandaza. Siyayibona yocula. Siyayibona yoshumayela. Siyayibona yoasharisha. Siyayibona eyokusula izitulo ecaweni. Kodwa xa uphumile ecaweni kowenu yasula nezitulo kowenu uyayicula ningoma emnandi ngomlomo wakho impilo lesithetha ngayo siyabona ubumhle kanjani ngaphandle ingaba ngaphakathi unje na uba kungathiwa nyula umuntu omthembileyo ngamoni uThixo ungaze nyula na uba kufuna umuntu angama athi uThixo ndiyamazi nelizwi lakhe ndiligcinile ingabe ungazikhomba na uba unguye lo muntu
okanye ilula xa usithi yenzani, yithani, kwenziwa kanje. Ingabe uyakwazi nothetha nawe? Utshilo na, utshilo na. Sivale, sithandaze. Simbonile uAdam wenzekanga, kodwa sikhumbule uNoah, sime ngenyawo siyathanda. Wathi noba ilanga litshisa, abantu bemhleka, wabe livile ilizwi elithi Noah, yakhinqa nawe. Wathi noba etshiswa lilanga, kungabonakali nelifu lemvula, ngenxa yoba ilizwi litshilo, wayakhinqa nawe. Uthe uAbraham ehleli kowabo kumnandi, konwatyiwe kusityiwe idina, lafika ilizwi lathi Abraham, phuma elizweni lakowenu uye kwilizwe endiyokubonisa lona. Wathi kube livile ilizwi, wayishiya i-comfort zone, uthebe lobo busuku bonke. uPetros wafika uYesu emini, intlanga zibalekile, wathi lahla inethi kwakhona. Wathi uPetros, silobo ubusuku bonke sibulaleka safumana nto, kodwa ngenxa yezwi lakho. Sizawuthandaza bandla likaThixo.